Sasaf in the house. Knows I'm a cheerleader. What? We're gonna be Non ei ran, sipwene no kut fetan ach echep. Oupwe kuna inanias. Iwe, sia wenenen no kut fetan ach echep. Sipwe pwan chufengen ren ekis no. Eni ach kechep. Pwan sipwe fau chok. Pwan ena niapi ke fite fau. Quick stop at 7-Eleven pwe ua kan pai efion. Ye spicy ahi. Yummy. I am in the middle of nowhere. Karakara sasaf. Sasaf in the house. Pwan ekkewe unuch non kewe market esap. Iei chienei emon kinikin echep. Nenneto. Pwipwi. Pwan sa kan nutunun na anania. Pwata Kot etinga pwe mei wor chienam. Me rei emon a fen awata. Wata na kinamwe won ei beach. Won ei kinamwe. Eneriata ia. Hi, we're at the beach. I'm not gonna swim, but I'm just gonna play with the sand right there. Huh? That's a fun field. Wait, go, go, go. Go. Iei ua niwin nge iei porausen won ewe ka soro traffic. Hi guys. Iei ua tikeri nei. Mei wor chach kewe mango. Sipwene neni. Soiu. Sene kaito. Everyone knows I'm a cheerleader. What? We're gonna be eating today, guys, because I like mango, you know. The grapes, the red stuff, the red stuff wasn't the mango, but the green is mango. We just found mango today. Yeah, guys, it's found mango. This mango, just found mango, and you guys can see. What's that? What's that? Hot sauce. Hot sauce? It's so chili. Lemon. Yes. Ai kake pochei. What? The Ai ke pochei. No way. You're just gonna have one. Share with them, Mom. Chache mango, ke sokkun menachil. Ngang chok pwan ura ei fos, use kon sinei met wewen. Where's yours, Mom? Achiu. Huh? Where's your mango? Huh? I can have all of them? Why? Huh? One more. Huh? One more. Oh, so that's why you gave me them? Me pwe ke kan sani me mon. They said after you eat mango, do not drink water. Pwe kese feis seni. Ra ika ke kan ochoch mango, kesap koniki kakawes pwe ina kepwe feis seni. Hey. That, oh, wait, I just did it, when I, no, oh, what, because that's why I didn't drink the water when I finished. Yes. Good? Ah, good. Yeah. Yep, porausen What about water? Me wesewete ach osukosuk, riaffou, weires non ekkei atun. Iwe, iwe, kaito. Iei. I'm finished. Ka wes. Oh. Nge chok kana, nge pwe aiti oua wes. Which one you should go with first? And Non ewe ier sa wesen osukosukeni ewe urisin ewe semwen coronavirus. Yeah. Me ion sopono. Iwe iei a ier me mwirin nge. I just saw someone did on the table. Where? When we was going to the toilet. Yeah, that's when. When? Because it was laying down on the table. On the beach? No. Yeah, it's a No, not the one, like when was going to go to the bathroom. What bathroom? Like, when we was gonna, like, go out, almost, we was almost, like, there. Yeah. No, it was like a playground was, like, far away. Yeah. The playground. I don't remember. But it's okay. Anyways, what happened? That's how I saw, it was a man. And ewe mwan. Yeah. Ewe mwan ika fefin? A guy. A guy? Yeah. That's scary. Yeah. Wait. Oh, when Auntie Mary was sleeping here, we just heard something inside the kitchen. And then I looked right there, and then she said, "Kosap pwan anatala kinas pun sopwela." Era, met, Auntie met? Era, kesap pwan atala kana kinas pun a sopw. Remember that? No, I don't. No. Iwe me sani uchan na uncle. Iwe, it's not sour at all. It's not. It's sweet. Yeah. Seni rie mina fani sani mango, ikkeke sani mango, uch, apple, orange, tipen, tipen, nge e mina fota. And grapes, and grapes, iwe, yeah, and banana, and uch. Iwe, and, oh, also orange. Sera mura, orange. Oh, iwe, strawberries too. Strawberries. Iwe pwan cherries. Iwe e mina fota kere pwan sani. Potato. Those are fruits or potato. Ke pwe ke ura nge usun nenne tipen, kewe potato. Next time sa kamo pwe aitanach. Nge kewe. Ina. Porausen ekkei fansoun, kinisou pwe kich mi manau, kich mi pochokun. Ika pwe pwor ekis ach osukosuk ren met me kokkotun. No, no, end it right now. Mokko family. Are you going to end it? I'm just talking still. I'm just scared. Fewenen or kaoch osukosuk e mano. Guys, if you're a Chinese, like a Chinese, a new favorite, like a lot of people, like, and then you can subscribe, all of you guys. Yeah. Subscribe to our channel. We started doing YouTube in 2019. Yeah. Yeah, and I have a million likes. No. No, oh, I have a million followers. Thousand. Only thousand. No. Subscribers. But anyways, thank you guys all for your love, kind, yeah, your clicks, your likes, comments, your likes. Thank you guys all. Your shares, your thoughts on how we are doing our videos. And take care of your daughter for, like, for three, and we will do another videos because we are gonna show our new outfits from, say it. From? Joy! Joy! Oh, this is yours from Troy? Yeah. Oh, ina pwata ina kei. Okay, she's so funny, but no, I meant what does it say? Believe in your dreams. Believe in your dreams. That's right. Sipwe anapano ach angang. Aiti akkom Jennery, aiti chok epwe chok fos iwe. Yeah, my name's Jennery. Ita Jennery, ita Jenny. Jenny. Sipwe anapano ach angangen iotek non keato. Ngang ua pwan nuku nge ren pekin koput me sit me orion sipwene poutano. What? Sipwene poutano pwe ese pwan chiwen namot me ese fen pwan chiwen wor nenian non ei fansoun. What's that? What's that mean? Ngang ua ura sipwe love each other, pray for each other, each other's family. Yeah, pray for not other people that's dead, because it's nice, because God won't like you if you don't pray. Yeah. Iwe ina met ngang ua chok aucheani. Okay, iwe, your turn. Guys, you got to, like, follow and subscribe and share our videos. But it's not ending, and that's, you know why I'm eating mango? Because I love mango, and it's my mom's turn. Okay. What I'm gonna say? Huh? What am I gonna say? You're gonna say, "Hey, I love you guys, and pray for dead people, because Jesus won't like you." Iwe, oupwe iotek io ra mano. No, you're supposed to say bit. Oh. Ousipwe iotek io ke ra pe, ra kop senikich. Ina met auchea, ina met Kot e mochen fan itach, ach sipwe chumur non ach iotek, me chechemenir non ach iotek. No, it's God don't like us. Pwe kich noun emon chok aramas, sia feito seni emon aramas, emon popun aramas, iwe sipwe chok tong fengen. Ina. Guys, you got to learn how to share your guys selves. Just so. Ria, pwisin tutuono. Pwisin tutuono. Met ke ka fori ka ka tutu? Wait, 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 wait. Pokoso. I should use some perfume. Perfume? It's okay. Why? Esap pwan pwari epitoka pwe resap pwan kuna. Why? Iwe. Why, Mom? Ai kapong. Pwan cheneri kapong. Why, is this poop? That's funny. That's a funny one. Yeah. Are ra pwapwa ngenikemi epitakanno. Iwe ngang ua ura ina chok pwe use kuna. Ina chok pwe rese kuna. Iwe ia ura nge pwan, ewe, e mak. Huh? E mak met? Poop. E mak, ma poop. That mean poop. Ma. Oh, no, the one we like, Baba. Baba. Kaka. Yeah. Who told you kaka? Mason. Mason? Yeah. Who's Mason again? That's your cousin, Troy's brother. Oh. I thought I said the wrong one. Yeah? Yeah, sa ngeni me ochei. What? Like that. Yeah, I like the skin part. Cheers. Or the outside part. Sorry. Yeah. I like this. I like the part I like over here. That sounds funny. Yeah. Yeah, they're like, No, that's like. Thank you guys for watching. Okay. Bye. Bye bye. Your turn. Bye bye.